Taclus. Ni fi mochyn deiar fel Morgan erioed, taclusau blanhigion a blodau a choed. Fe dwtiau pob deilen a phob petal hardd, gan gadw ei goedwig mor daclus a gardd. Fe gribodd flewr cadno o'i goryn i'w gwt, nes bod ei got gochlyd yn reinus a thwt. Fe olchodd yr adar, rhai mawr a rhai bach, a brwsio ei pigau heb ormod o strach. Fe gododd bob brigyn a charreg o'r llawr, fe frwsiodd a hwfrodd bob munud bob awr. Ond pan syrthiodd un ddeilen, yn araf fel plien, i wrthi'n tacluso a'i sach yn ei bawen. Syllai a siom ar bob un gangen, edrychai'r wig yn fwy aniben, heb ddail na dim o'r brig i'r llawr, roedd rhaid gwneud rhywbeth nerthol nawr. Cododd bob un goeden. Ond yna, daeth glaw, a throdd y pridd yn faw. Ond fel roedd hi'n digwydd, roedd Jack codi baw, cymysgwr sement a rhaca wrth law. Dim dail, dim coed, dim baw dan droed. Wedi gosod y concrit ar hyd yr holl lawr, roedd y goedwig i Morgan yn berffaith yn awr. Dwi'n llwgu, mydd Morgan, dwi wir angen bwyd, a chwiliodd ar hyd ei goedwig fawr lwyd. Ond roedd y mwydod a gasglau o'r cloddiau a'r ffridd o dan yr holl concrit yn ddwfn yn y pridd. Trodd Morgan am adre, heb ragor o lol. Byddai'n rhaid mynd i'w wely heb fwyd yn ei fol. Ond wrth iddo gyrraedd ei gartre bach tlws, fe stopiodd yn stond. I ble raeth y drws? Yng nghanol y nos oedd drosi a throi, ei fola bach gwag oedd yn brifo a chnoi. Gorweddau yn unig heb wely bach clyd. Fy mai I, meddai Morgan, yw'r llanast mae gyd. Felly, fe gododd yn gynnar ar doriad y wawr, i fynd ati a'i gaib i chwalu'r hen lawr. A daeth pob un creadur o'r ffridd ac o'r wig i gynnig help llaw gyda phawen a ffug. Fe roddwyd holl fan bethau'r wig yn ei hôl, y dail ar y brigau a'r gwair ar y ddôl. A Morgan a ddawodd roi'r ffidil yn y to. Nid oedd am tacluso. Wel, ddim am y tro.